Le dijo a Moisés, allá arriba de lo alto, Jehová le dijo a Moisés, allá arriba de lo alto, ese fuego en el altar, hay que mantenerlo ardiendo, ese fuego en el altar, hay que mantenerlo ardiendo. Y tú te preguntarás, ¿y cómo se hace eso? Y tú te preguntarás, ¿y cómo se hace eso? Y Jehová te responderá, echándole leña al fuego, y Jehová te responderá, echándole leña al fuego, echándole leña al fuego, echándole leña al fuego, echándole leña al fuego.